ngapain? Atuh gua mau ikut lu, Ndok. Emang lu ngapain lu? Gua mau berak uduk. Lu ngapain ngikutin gua? Tolol. Ih. Emang lu mau makan tai gua? Atuh gua mah nggak tahu, Ndok, kalau lu pengen berak. Kata gua mah ada yang nyawer duit recehan. Yang anak kecil baru bisa jalan. Makanya gua ikut lu gak. Ah, asal ke duit aja ketap lu. Udah nih, lu besok ikut gua. Ikut kemana, Ndok? Berak ke puncak. Udah lu ngapain di situ? Atuh tai gua kagak nongol-nongol diliatin sama lu mah. Hush, hush, hush. Jah, katanya gua kambing kali diusir. Udah ya apa, Ndok? Ayo, Ndok. Ih. Ya dulu nih, dulu. Lama. Dah. Lama jasa. Dulu gua benerin celana gua dulu. Celana gua, aduh. Lah, tai gua belepetan ini malah. Udah lama, tainya gua bangke jasa tainya. Yah. Lama. Aduh, hidup seblangsak-blangsaking orang blangsak. Mau gimana juga mager. Mikirin emak juga ongkonya mah. Sakit, motor baba kebangga-banggaannya atuh-atunya dijual. Kalau nggak ada dia mah itu gua nggak bisa mencari. Nebeng ke orang. Nggak diajak terus, ditinggal kalau nebeng mah. Parah udah hidup begini. Masa iya gua nyerah? Kan tahu sendiri, orang miskin mah mentalnya kuat-kuat. Si pala lenjing ngono. Tumben di pos saya. Biasanya masih Mindo. Aduh. Di 1000 di lagi ayo. Lu ngapain Ri? Di mari ayo. Tumbenan nggak masih Mindo. Sanggup kamu dia mah gua lah. Sanggup kenapa lu Ri? Begitu juga temen lu pun. Males gue Cep, sekarang emang lagi kemana-mana juga. Kalau kata anak zaman sekarang mah mager jasa. Emang lu kenapa? Gue lihat juga lu ngeluh aja. Karena Bang Aceh pernah bilang Ri ke Ucep yang menyerah karena keadaan. Sejatinya laki-laki itu berjuang karena ada masanya kita memberi, bukan meminta. Kalau bukan kita, ntar siapa yang memberi anak istri kita? Widih, Ucep mantep Cep, masukan lu paling nyongkrut lu Cep, bener juga. Ntar kalau mari kawin sama celu, ntar kalau mari nggak mencari, anak mari siapa yang panin? Masa tukang bengkel, kapiran panin oli samping sama gemuk. Buset, Ucep ono masih mari. Gua mau gua cariin kemana-mana, rupanya ngejedok aja di situ. Cih. Parah Cep, gue sepuyeng-puyeng orang puyeng ini mah, aduh. Buset, ada di mari lu Cep. Gue mau nyariin ke sono-sono, rupanya mah di mari ngejedok kaya. Emang ada apa ini? Kayak ada kongko serius. Jangan-jangan lu tukeran kodam ya? No Bang Acep, si Mari ngeluh mulu. Atau emang apa si Mari ngeluh ayah? Yih, mau ngapa lu Ri? Ih, semangat, semangat. Lelaki si lembon. Bukan yang ngeluh Bang Acep, kagak semangat jasa hidup. Cewek kagak gablek, duit kagak gablek. Mending kita pengen isdet aja, kita pengen isdet. Tolol, pakai ngomong begitu. Kagak boleh Ri, main isdet-isdet aja. Di hidup mah kudu ngejalanin Ri. Ngeluh ya emang ada, tapi buat nyerah jangan. Seh. Tolol lu mari. Kita mah hidup kudu semangat. Jangan dibawa ngeluh, jangan dibawa santai. Lu ntar kalau udah gedenya punya anak punya bini lu pengen diimpanin sama laki orang. Wah, gua jijik nih. Iya juga Bang Acep. Tadi si Ucep kan ngomong begitu. Iya, itu si Ucep gua ajarin biar dia jadi kuat. Kuat bukan karena ngangkat behel, ngangkat besi, ngangkat proyek, no. Kuat itu kita menahan keadaan biar kagak menyerah. Cengeng amat lelaki. Ya Cep. Oh semangat, bangkit. Pulang lah. Lah. Bangkit. Bangkit. Ayo Ri, ikut Bang Acep. Kemana? Bangkit. Ayo udah bangkit. Buset Duk, anak-anak pada kemana ini ya? Kagak kelihatan batang hidungnya. Ini mah si Mari lagi nggak pernah datang ke rumah gua. Terus si Acep, si Ucep biasanya mulutnya udah pada lewer di telinga gua, Duk. Buset, kalau ngomong udah percaya ya. Ini sekarang udah pada kagak ada, Duk. Apa mungkin dia nyerah? Apa mungkin dia sibuk dengan dirinya masing-masing? Tapi gua tahu dia pada, Duk. Dia nggak mungkin ngelupain temen-temennya, Duk. Gua tahu dia lah. Ilo kan dia putus asa. Woi, gua kongko sama lu. Lu ngomongin apa, Dok? Kita pakai orang gila. Di nyambung. Ngomongin sembako, Duk. Ngomongin sembako, Duk. Ngomongin sembako, Duk. Emang lu nggak dengerin gua apa yang tadi gua ngomong? Tolol. Ih. Makanya kalau udah gila-gila ya. Ate, emang lu ngomongin apa? Gua ngomongin temen-temenan gua. Di, ini lu kalau kongko nggak pernah nyambung. Lu ngomongin temen-temen lu. Ah, teman-teman gua yang dulunya rame sekarang jadi sepi, Duk. Di sini lu, Ndok. Woi, Cep. Kebetulan. Woi, Cep. Woi, Ri. Di sini. Buset. Sini. Kenapa nih? Jelek. Lu ngomongin apaan? Ini gua ngomongin lu pade. Lu ngomongin apaan? Jangan macem-macem lu, jangan ngomongin gua. Ji. Lu santai dulu, Cep. Lu belum tahu sabab musababnya. Gua ngomongin sama si Uduk. Gua sebenarnya rindu sama lu pada. Gua kangen sama lu pada. Ya, gua rindu, Cep. Ri, jelek lu, Cep. Gua aduh ya Allah, kalau diingat-ingat. Atau udah, Ndok, jangan pakai nangis segala. Dicengeng. Atuh udah ayah, yang udah mah udah. Ini sekarang ayo kita bangkit. Betul, Cep. Kita harus bangkit. Kita nggak boleh putus asa. Ayo kita gotong royong bersama-sama, ayo. Alah, ngomong doang lu Mando. Bangkit mah kagak. Rokbok lu, Mando. Ada itunya doang nyuruh-nyuruhnya. Gua justru nyuruh dulu pada biar kita semangat lagi. Tolol, kita bangkit dari keterpurukan. Lu ngomong lewe samat, Dok. Udah kayak nyamuk, seh. Pada gerung. Kata dia burung kali. Udah, Duk, gua lagi sedih. Udah. Intinya kita nggak boleh nyerah lah. Kita harus semangat. Yo, pasti bisa. Ri. Semangat, Dok. Bangkit, bangkit, bangkit. Lemes lu. Bangkit. Bangkit. Dok. Jangan gila ya. Pokoknya kita bangkit. Bangkit dari gila lu ya. Bangkit. Bangkit. Bangkit, Dok. Bangkit. Oke, bangkit. Weh. Bangkit. Bangkit.